El bruxismo excéntrico, que es el que cuando el paciente comienza a rechinar los dientes, es más fácil de diagnosticar, porque por lo general tu acompañante de dormitorio te va a decir, ¿qué pasó anoche que estabas apretando y sonando tanto los dientes en la noche? Pero en el caso del bruxismo, cuando solamente aprietas los dientes, es muy tarde cuando el paciente se da cuenta. Tiene que presentar algún síntoma para que él se dé cuenta y acuda a consulta. Lo más importante en este caso es colocar un tratamiento oportuno para evitar esas consecuencias. El tratamiento es muy sencillo, lo podemos dividir en tres fases. Una, en el consultorio, la confección de una férula de descarga. ¿Qué es una férula de descarga? Es un aparatico que se coloca en los dientes superiores que no va a permitir que los dientes hagan contacto.